Kenapa di saat tornado tidak boleh keluar rumah? Ini alasannya ya guys. Dan akhirnya sang tornado dan mobil juga bisa ke bawah. Ini kita lihat dan tornadonya sangat gede ya guys. Dan wow, mobil juga sampai ke bawah ya guys. Jadi hati-hati kalau ada angin yang besar, jangan keluar rumah, kalian bisa ke bawah ya guys. Dan bahaya juga ya guys ini. Oh my god, dan rumah juga bisa sampai hancur ya guys. Angin tornado ini sangat berbahaya ya guys. Dan kadang beradanya 1 tahun sekali ya guys. Apakah di daerah kalian pernah ada juga angin tornado yang muter-muter seperti ini dan rumah juga bisa hilang ya guys. Dan oh my god, sampai bersih seperti ini ya guys. Oh my god, jangan lupa